Rayo boikira no gutigana je bono moncho murigereria gati y'abarimi korwa sensemeria ya Nyansiongo wabona bacoreta ba director babo nigo banyarire kore ba director bacorete gotera sekembekeria KTDA kone kibuna nkonyara bare kurobo korri bwabo asenchere bwenete ukone tukoria nigo batebire buna hamnere bya aba director bo konyara kubaikira ne chire chirwa bete bakubalira ngake barenge ho yakerebako ase chikambini chogo chiru na ba director nabo nigo batebire buna mbaganete korra mauncherio asekemeri yechai aba director toko basaba mutubwate na mwariete chira mokore gase ase miaka 3 igabari miba minto ituke na botwa no mogoko monene ane nyasaye twarore ko boko kwaye ese ngincho nanya baminyokigwa nyasaye nanche kine gikyara abare mi te ko mogoko monene una yarenge buya mono ganya saba senie ane ganya saba bwatsi ase miaka 3 igonda atebenga egento wono tutaite nambe yemo aba director bachiko tokorera nambe yemo umusara una batomende toka ba 24 kaba yodo na 35 namba kabere epona sio mwako oyo tigebe no ene siringi ya musini ngo baba gokora mangana yo pinsani batedia nyasaba konye batulise chinkoro babwata na magoko na babwata nete emirimo yeito egenderere abatere kitabaito abamintomba kwane gore ikibesa tonya ko batokomenda ekianyara emirimo gokora umugondo na mekong oitera so monto ko contract yago kora emirimo te holiday wamenya konya nando ikira botuko cha ya pimiri omonto yo chandeka ani chikiro cha mubora ambikora murigie na bara beta cha mugondo acha go konye bori mirugo bono to ko rwe request go cha service yito bacha ke kigali chiche mapema akalo kigali chire mapema egere cha Rusia echa yita se chi engisenda chito yalenda yaja kupimuga iga yento kende abana baito tobwata basomete chikuru bana baito bakora chikuru bare chinyomba batabwati nane mbere muna Kenya ya na chinga